प्रजा मियामबु ngakpi senbigani hairamba lengak asina प्रजा सिंबु mangtak namba khongthang oina paikhattuna leire state asigi senmit fagat hannabani haiduna legalize tokiba yu nangasidi imung mahi langnaba nupi oibi kayabuna lukra singda chalhanaba oire haina malo mayai lekai maira paibigi president kangjam ongbi ibe aimana phongdorakli wafam asing ase malom apunba maira paibina malom bazarda liquor is not development, liquor destroys society, our land, our rule, no liquor in malom haiba placard kaya paiduna yu yonbaki permit piduna yon halakpagi mayokta chathakiba wakat mifam amada phongdokkibani magna makha taraduna yugi ipakta tauraba mawa mapuroiba kainaduna lukra singda chalebi nupi oibi kayana masing thingamdana leiraba matamasida state lenga kasina yu yonba yabagi permit piduna mafam kayada yu marang kaini yolakpa asina nupi oibi singda hena nungaitaba ama ohele lenga kasina lamdam asida sungliba yubu mapan lamda thadoktuna lamdam asigi senmit lon chaukat hannaba honabani haiki madugi taina onabada ngaside mapan lamgi yungang kaya pusilaktuna naha kayagi khuyatta makoibu manghannaba achoba khongthang amo oirakli hugi masak oiraba yuasibu thakchin chasilaga yumda thokliba irang sing masigi mathakta kayamana liver cirrhosis naduna laikanari lenga kasina praja singbu ngakpi senbigani hairabasu praja singbu muthat khinaba paikhaliba achoba khongthang asi handokpiu haiki masidanatana malom tulhal awang lekai maira paibilup ki president kakken paibam anita na makha taraduna lamdamasigi loishindana leiriba irangi chaithengna wanaraba matamasida lenga kasina miyamgi awaba kokhanaba honabagi mahut malom prajagi ayaba yaudana yu yonbagi permit piduna yonhalakpa asi yamna laibak thibani mafam asigi maira paibi singna yugi mayokta lepli haibisi khangdabagum paikaliba khongthang asi athuba matamda handokpiu handoktaba thoklabadi akanba khongjang kaya changsilagani haiba wafam sing su phongdokki Manipur gi mafam ayamba jaga da yu yonbagi permit pisan hang tukan mayama hang toknarakle masi agoi thamoi somna nungai chade yamna nungai te agoi kapningi asiguma mata wasi karino ahamada harami sarkar na ko agoi manipur yu sunge haraga mapalam da thadokani agoi gi sendalambi ama oigani agoi manipur gi yamna sendalambi ma oiraga agoi manipur gi agoi gi senthungi phimam da yamna nungai ba mo oigani na habirami leibam leitadana ngarang maktasu dharna tawdana tawri adu masigi tungoi nam laga hoji hoji akoi sarkar gi karam wakhal dagi no makhoina hariba punam maksi tungoi naramaga malomda akoi gi malom praja gi ayaba mata yaudana makhoina malomda yulikar yongani permit piraga tawnen tawribase masigi mayokta akoina dharna si phanjabani